U ghjuvanottu chì vulia parlà corsu hè cusì. Ellu pisca perchè i so parenti ùn l'anu micca amparatu u corsu. À l'epica dicianu: C'est le temps de l'apprendre quand tu seras vieux, le corse. Ma à ellu li piaceria di parlà a lingua di i so antichi. A capisce, ma per parlà, avà, si vergogna. Trova chì a ghjente ùn li pardona nulla quand'ellu face un sbagliu. Si vergogna perchè in famiglia li mettenu a pressione. Ma cumu si dici u plafond in corsu? È ancu quelli chì ùn parlanu micca u si ghjocanu à a risa. Apprendre le corse, c'est pour les vieux, c'est go. Avà hè traumatizatu. Allora cerca, ampara, leghje è u scrive ancu appena. Ma ancu nant'à internet si face ripiglià. Allora chì in francese, quandu qualchissia face un sbagliu, tuttu u mondu si ne impicca. Moi, je suis allé au coiffeur à ton père, il m'a raté, hein. Hè cusì a storia di u ghjovanu chì vulia parlà corsu. Ellu, tuttu ciò ch'ellu vulia hè tene a so lingua. Allora, siate menu duru cun ellu. Parlatemi corsu, avete capitu?